Desde el Rincón de los Cuentos del Museo de los Niños de Caracas, hoy leemos para ustedes El árbol sin hojas, de Marisa Vanini. Tienen ustedes que saber que había una vez un árbol, pero era un árbol sin hojas. Parecía hermoso y fuerte como todos los demás. Tenía un tronco recio y muchas ramas. Sin embargo, pasaban los meses, venían las lluvias, la sequía, otra vez las lluvias, otra vez la sequía, y al árbol no le nacía ninguna hoja. El pobre miraba con tristeza los demás árboles llenos de hojas, de flores y de frutos. Pero había algo que le hacía doler aún más su corazón de savia y de madera. Era ver cómo los pájaros hacían en ellos sus nidos, se posaban a su sombra verde y desde allí cantaban lindas y dulces canciones. ¡Qué feliz sería yo!, pensaba, si también pudiera albergar a los pajaritos. Con cuánto placer acogería sus nidos en mis ramas y con cuánto cariño se los cuidaría. Pero el árbol, sin ninguna hoja, se veía tan gris, tan reseco, tan triste, que nunca ningún pájaro se posaba sobre él, y él se volvía siempre más triste, siempre más seco, siempre más gris. Sucedió que un día de verano hubo un temporal fortísimo. El viento sacudía violentamente las ramas frondosas de los árboles. Muchas hojas cayeron y con ellas algunos nidos. Los pájaros huían asustados. También al árbol sin hojas lo azotó fuerte la tormenta y el viento le partió una rama. De la herida abierta goteaba la savia. Cuando la lluvia y el viento se alejaron y dejaron el cielo otra vez azul y brillante, el árbol sintió que algo suave, tibio y dulce se movía tímidamente sobre una de sus ramas, justico sobre aquella que se había partido. Su corazón dio un vuelco y él se sintió muy feliz. Era un pajarito, sí, un pajarito que se había caído del nido durante el temporal y había encontrado refugio en la rama herida. «Pajarito», le dijo el árbol, «qué contento estoy de que tú hayas venido. Quédate aquí, pajarito lindo. Irás a buscar briznas para hacer el nido en mi ramaje, y yo te lo cuidaré cuando tú vayas lejos a buscar comida y a volar alto en el cielo con los demás pájaros. Vivirás conmigo y me cantarás lindas canciones». «Me gustaría quedarme contigo», contestó el pajarito. «Pero no puedo». «¿Por qué?» «No puedo vivir solo». «¿Pero por qué?», insistió sorprendido el árbol. «Es que yo», le susurró bajito, «soy un pajarito ciego». «Un pajarito ciego, un pajarito ciego que no puede ver, que no puede volar solo, que no puede reconocer su nido». «Encontraremos pronto tu nido, pajarito», le dijo entonces con cariño el árbol mirando atentamente a su alrededor. «Y te reunirás con tu mamá. Yo te ayudaré. Pero ahora descansa». «Me siento débil», murmuró el pajarito. «Tengo mucha sed». «No tengo nidos, no tengo hojas ni frutos que ofrecerte». El árbol sin hojas vigilaba el horizonte. «Pero adelanta despacio sobre la rama. Al final de ella encontrarás una diminuta fuente y podrás alimentarte de mi savia que te refrescará y te dará aliento». Así lo hizo el pajarito, y de la herida abierta en la rama partida libó la savia que el árbol le ofrecía. Luego, abrazado a la misma rama, se quedó dormido. Entonces el árbol sin hojas empezó a agitar sus secos ramajes y a llamar: «¡Pajaritos! ¡Pajaritos! ¡Vengan! Que aquí hay un hermanito suyo perdido. Es un pajarito ciego. Vamos a ayudarlo. Vengan, vengan que les voy a contar».
Algunos pájaros se acercaron y llamaron a otros y a otros más. Las golondrinas llamaron a las paraulatas, y las paraulatas a los turpiales, y los turpiales a los canarios, y los canarios a los jilgueros, y los jilgueros a los carpinteros, y los carpinteros al Cristofué. El Cristofué llamó al colibrí, y el colibrí al azulejo, y el azulejo al cardenal, y el cardenal al tucán, y todos se posaron en las ramas del árbol, y eran tantos que el árbol quedó todo cubierto por ellos, y tenían plumas tan tiernas y de tan lindos colores que desde lejos el árbol parecía haber florecido de repente. ¿Y el pajarito ciego? Cuando el pajarito ciego se despertó, los demás pájaros se lo llevaron hasta el nido, donde la mamá lo esperaba ansiosamente. Él se sintió muy feliz, porque ser ciego es algo que se puede sobrellevar y tiene sus momentos de dulzura cuando se tiene un nido seguro y una mamá o alguien que cuida de uno lo lleva de la alita para que vuele, le cuenta con cariño todo lo que se ve. ¿Y el árbol? El árbol no quedó solo, porque desde entonces estuvo siempre lleno de pájaros que cantaban alegres canciones y escuchaban los cuentos que él les contaba, cuando el viento silbaba dulcemente entre sus ramas, en los días de sol brillante y en las noches de clara luna. Y así termina esta hermosa historia de Marisa Vanini, El árbol sin hojas, que nos muestra la satisfacción y sincera alegría que produce el sentirnos útiles y ayudar desinteresadamente a los demás. Este cuento pertenece a la colección reunida en el libro Vamos a leer un cuento. Recuerda que puedes seguirnos por todas las plataformas digitales como @Museito Caracas. Hasta una próxima historia.